a huihten pen thu duh khol lo bai ve. Pasian thu umten thu duh khol lo bai ve. A tamzaw pen thu duhte pen Pasian thu um lote hi zaw hi ve. Ei Zomi bang thu duh lua kisa, thu hoih duh vet lo, thusia bekbek. Numeite bang zingtung a kipan khua dakdak hamham, thusia kan hi liang ahi ve. Bang ciam ci. Pawlkhat bang zingsang thawh tung a kipan online hong, bang thu om hiam, kua si hiam, bang ciam ci. A thupha peuhmah zong hi lo, thu namtui zong hi lo, thusia. A thei masa bang kituh dep hi lai ve. Nang thei nai lo maw, tua ci lo maw. Kiphat dep lai. Thusia thei. Matu. A tua thusia i theih mana i ukdan mahmah zong ei mite bang mi bang lo i bang. I duh nangawn pen a lim theithei, a khum theithei ci lo. A uih theithei khawng, a thuk theithei khawng, a hau theithei khawng duh lai. Pawlkhat bang tuibuk, matu, khaini bang a duh lote a ding namsia kisa me gei om le maw. Zukhamten khaini hong muam lai le bel ka lai sai tua bel hell gam no khat ahi ve. Numeite ka paktat mahmah na a pasalte uh zukhamin khaini muam lai in kisil loin tua a luppih zawh peuhmah bel numei bel kei suak zo kei ning ka cihna numeite bang a lungsim sausa peuhmah kei. Namsia peuhmah hi ven. Kisil lo lai mate zukham lai, khaini ngong lai, zukham a zu la nam lai, khaini nam lai, kisil lo lai kho ul teng tawh. Oh. A kha a uih tata. Nek ding ci leng ling uih khawng duh hi lai a uih tata maw. Ling uih cih khawng. Zawngta cih khawng. I vei uih theithei khawng. Uih ti ai, uih theithei ngapik khawng hi lai ve. Pawlkhat bang ka tam tui hin a tui mawkmawk hi lo a thuk theithei duh hi lai. A uih lamsang sei vuan sa kei. Pawlkhat bangbang an le leng ngapik pak hi le a uih pak hi le an kam lim kei hi vial lai. Thu duh bek hi lo thusia duh. Meh duh an duh nangawn a uih theithei duh lai mah duh. Tua hi ciangah tuni Lai Siangtho in hong no pawl bel na gamtat uh man kei. Pasian thu um ci. Thusia uk lua uh teh thu duh lua. Thu hoih duh ding. Thu hoih na duh le Kha Siangtho a nei a Pasian um nei. Thusia i duh lai teng pen thusia a duhte pen Pasian a um nai lo a um zo lo teng ai. Topa Jesu in thusia za nuam lo. Hang Pharisee ten thusia pen kan thapai. Mi mawhna mi khelhna teng thei. Topa Jesu in mi mawhna khelhna a thei le zong gen mahmah lo a muk cip ai ve. A mawh neiten kei mawh ing a cih le zong mawh keite ci nuam lai ve. Ei Pasian thumte kimawhmawhsak kitawngtawng kitawngtawng. Makaipa tua ci, siapa tua ci, topate tua ci, tua ci, tua ci, tua ci, tua ci, tua ci ci a phunphunte pen amah gina lo pente na hi zaw bilbel ai ve. Tua ahih mana tuni thuduh pen i duh le zong thu hoih duh ven in mati. Thusia duh lai, a uih theithei duh lai. Tua pen ei nuntakna hi mawk ai. Tuni Topa Jesu in tua sia nei maw a cih pen tua hang hi mawk ai ve. A Pasian thu um taktaka a kinei a makaipi teng, a Pharisee teng, a lai thei teng, a Lai Siangtho siapi teng, Sadducees, ka lai sai, ei pa a lei khamang teng e. Thuduh a si dek maw? Meigong tagahte khawng gensia na bai na bai bang no bang ci na ua ci. Amau peuhmah in itna cin vom cia zong, hehpihna cin vom cia zong nei. Tuni-in a Pasian thu um tam lo kei. ARC sung a um vive. Pawlkhat bang kikhop bang piat ngei vet lo. Khi khin le bang thovin pet le zong tang vet lo. Khatin awn in ci le phu le zong tang vet lo, kal khat dong kihin nuam mahmah lo. A nung a laibu hong khak in ci leng zong le et nuam vet lo, sin pha kisa maw. Ahi hang a lungsim pen bang mi la hehpih lo. Hi lian sak lua kisa, tua ten tua ci, tua ten tua ci, tua ten tua ci, na gamtat hoih lo ahi maw. Hi thapai ke, mi hoihna mu zo mahmah lo, siatna mu thapai hi. Tuni Lai Siangtho sungah Topa Jesu tua ahih manin tua singkung phuk un ci mawk ahi ve. Bang hang phuk un ci. Gah lo hi ven. Sing pen a suante na a lim a deih mana a suan. A teh a deih mana a suan. A pak a deih mana a kisuan dong. Nek thei bangin a gah a deih mana a kisuan. Lai Siangtho sungah Topa Jesu gentehna a lo ah theikung po in ah, tua theikung pen a et bangzah kum bangzah in kum 3 ka et hi ci. A gah theih dingun theikung pen kei theihna bang le kum 5 bangte gah thei hi. Kum 5 bang ci a gah theih khit ciangah a et pen kum 3 sung a gah lo. A gah lo ciangah tua a lo neipan huan nasempa kiang, hih singkung ka huan a nawngkai lel, lei hoih teng la bei tum, ne tum, a mun zong zing lel, tua tangin a dang khat tuk hi. Phuk in ci mawk hi. A hua lo nasempan, Topa bang hang phuk ding? Gah lo, kum 3 ka et hi. A gah duh in ka et ciangin gah lo ahih man phuk in ci.